Jedan veliki pozdrav za kanal Vanja od mene i od orkestracije Ivankinog i jedna lepa specijalna pesma Hrabro srce od Slađa Allegro. Može kamen, može drvo da ubije, da slomi kosti, a zle reči ne mogu ti ništa. Sjećaš li se šta smo jednom rekli, ne plaši se, ne poklekni, sve do danas ostala sam ista. Ja smem, nikad ne smem i nikad se ne predam, jer prošli smo mi i gore dane, uzalud se bore. Može da stane. Ne verujem, ne verujem ni u vestima da čujem sve o tebi, sve o meni, znamo samo ti i ja. A ja dajem svoje ime i kunem se bilo čime da te nikad nisam izdala, da te nikad nisam izdala.